sini saya ceritakan beberapa tiang yang mengekspresikan ya, mahabbah dengan Rasulullah dengan ungkapan hadis yang khas-khasnya muhibbin, khas-khasnya yang senang. Isi diriwayatkan Imam Ghazali saking guru-guru ini pun maksud Abu Thalib Al-Makki buki nganti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Derenge kula mriki naskah mun kula cek kalian kitab Asyifa. Asyifa itu karangan Qodiyat khusus fi Madhi Rasulillah. Terus kula ada kitab sing khusus Madhi Rasulillah kata termasuk Asyifa. Asyifa fi Huquqil Mustafa. Ini min awali hatta akhirih tentang madhah ning Rasulullah. Terus ini sing kula beto kula wonten rawuh ngatus khatam niku Alfiyatus Sirah. Alfiyatus Sirah nu karanganipun Abdurrahim Al-Iraqi. Terus guru niku Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Di nyarai Bukhari namanya sinten Ibnu Hajar Al-Asqalani itu punya guru jenenge Abdurrahim Al-Iraqi. Beliau itu ulama hadis paling terkenal gara-gara mentahrid hadisnya Ihya. Jadi tiap Ihya itu kan di belakang di bawah garis itu ada takhrijnya. Nah niku oleh sinten Syekh Abdurrahim Al-Iraqi. Nah ketika beliau sepuh itu ya umumnya ulama sepuh itu tidak pede kangen Rasulullah. Itu beliau terus hidup di Madinah. Hidup di Madinah beliau tidak ngarang kitab-kitab yang kritis, yang cerdas, tapi ngarang kitab madhah. Sehingga Alfiyatus Sirah itu 1000 bab itu dikarang di Raudhah Ar-Raudhah Syarifah. Di Raudhah yang tak mangkin. Kalau di Raudhah sesek ya teng Tujahal Mimbar. Kalau kosong ya teng Raudhah. Itu sebelum beliau wafat. Terus ketika beliau mau wafat sempat dijajakan oleh 300 ahli hadis. Nah, ketika Sayyid Muhammad bin Alawi, Sayyid Muhammad yang terkenal, Sayyid Muhammad Mekan, itu ketika beliau mau wafat juga terakhir ngarang kitab itu mentakriri Sayyid Abdurrahman Al-Iraqi. Di terakhir karangannya Sayyid Muhammad niku mentakriri Alfiyatus Sirahnya sinten Al-Iraqi. Karena beliau punya kenangan kitab ini dikarang fi Madhi Rasulillah plus dikarangnya di Raudhah. Nah, alhamdulillah saya kemarin haji itu kitab itu sempat saya baca di Tujahal Mimbar. Tentu di Raudhah tidak mungkin karena dosa. Saya baca hatam ya min awali hatta akhiri. Aduman pinten 1000. Tapi sebelumnya sudah tak baca di rumah. Nah, mereka rasa nertibi dan maksudnya mau paham di rumah terus. Kalau nertibi akan barbar, no? Termasuk beberapa madhah yang bentuknya tidak sholawat, tapi menjadikan tambah tasdek dengan Rasulullah. Misalnya begini, ini contoh betapa takzim Rasulullah itu bentuknya tidak harus sholawat. Tidak harus ya, tentu sholawat pasti baik, tapi tidak. Misalnya begini, orang-orang kafir itu kalau bilang Muhammad itu gila, Muhammad itu majnun. Wah, Muhammad itu wong edan. Umumnya wong nyembah berhala, orang nyembah berhala. Tapi ada satu fakta yang pasti benar secara objektif bahwa Muhammad itu tidak gila. Gini ku semua sejarah sepakat bahwa Nabi itu berkali-kali diperangi oleh orang kafir. Bahkan dia merangi Nabi itu pakai kekuatan super besar. Itu semua ulama menyimpulkan bahwa keyakinan orang kafir itu Muhammad itu hebat. Kalau dikira orang gila kan dibaroning dalam mati dewi. Jadi orang kafir itu kan lucu. Darani Muhammad majnun tapi nak merangi yang pasukan super kuat, bahkan berlipat-lipat. Leo merangi wong sing diyakini dan kok gegere gak karuan. Jadi menunjukkan bahwa wong kafir itu pengagum Muhammad. Jika untuk mengalahkan saja butuh pasukan apa? Besar. Muni wae nak Muhammad hebat. Orang muni hebat tapi ngakoni ya repot to pahme. Jadi gue lewat wong kafir nak merangi Nabi pasti pasukan. Itu artinya darani hebat. Hebat. Jadi andai kan Anda ini orang yang objektif, tidak iman kepada Nabi. Tapi dari fakta sejarah ini menunjukkan bahwa orang kafir pun mengakui kehebatan. Buktinya ketika ngelabdepi Kanjeng Nabi, mereka menyediakan pasukan. Berarti ketika mereka bilang innahu la majnun atau Muhammad majnun, mereka sendiri tidak percaya itu gitu. Buktinya akwal mereka tidak mendukung bahwa Nabi dikatakan apa? Majnun. Nah itu seperti itu. Nah, kira-kira seperti itu yang madhah. Madhah yang memantapkan iman tapi bentuknya tidak nopo. Salah. Jadi banyak juga ulama yang mimpi ketemu Rasulullah justru karena fatwa-fatwanya yang memastikan bahwa Nabi 100% Nabi, termasuk itu. Gak mungkin Muhammad itu majnun. Buktinya orang kafir sendiri sehingga darani Muhammad majnun, kalau perang ngadepi Muhammad pada pasukan.
Kalau mereka yakin betul bahwa itu fakta, tentu Muhammad dibarno. Mosok wong edan dimusuhi. Pakai pasukan apa? Nah ini kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula itu jadi memantapkan iman itu termasuk dengan cara-cara itu. Karena itu fakta yang lebih menjamin. Gak mungkin lah Muhammad edan, orang kafir yang darani edan wae, nak ngadepi Kanjeng Nabi direwangi menghimpun apa? Sesuatu yang andikan tuh keyakinan yang faktual tentu gak direwangi begitu kan, mosok ngadepi wong edan direwangi gegere. Makanya ini penting kalau aturan. Itu banyak sekali yang meyakini seperti itu. Itu banyak yang ulama yang ditemuin Nabi lewat mimpi, justru karena cara memahamkan umatnya bahwa Nabi itu orang yang luar biasa. Yaitu tadi dengan cara logika-logika seperti itu. Paham ya? Dengan logika-logika seperti itu. Dan seterusnya. Itu contoh kecil. Jadi sampai jangan kira bahwa semua bentuk mahabbah Nabi itu harus diekspresikan lewat selawat bunda. Banyak juga yang diekspresikan lewat satu logika yang menjamin bahwa Nabi itu as-shadiqil ya orang yang benar dan memang harus dibenar. Hanya Quran istilahnya wa ma sahibukum bimajnun, bahwa teman kamu itu tidak gila. Itu ketika saya baca itu ketika ada seorang ulama menafsirkan am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun am yaqulu nabiyina inna. Apa mereka tidak mengenal Muhammad itu mulai kecil kan berkumpul di antara mereka. Dan Muhammad bersosialisasi di antara mereka. Lalu ketika Nabi dakwah diarani majnun dari wong kafir. Tapi itu tadi, fakta ini terbantahkan oleh perilaku orang kafir sendiri. Kalau dibantah oleh orang Islam kan katanya subjektif, wajar dong Islam ngelem Muhammad. Paham ya? Tapi nak wong kafir dhewe ngelem, buktine wong darani kan kok ape merangi Nabi pakai pasukan itu bahkan disiapkan secara matang. Berarti wong kafir darani Muhammad edan apa hebat? Hebat. Ini pamin hadzal wajhi ketok sadaqallah ketika ngendikan walaqad na'lamu annahum seperti ini tuh. Qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna. Ngendikane pangeran. Aku iku rahmat Muhammad. Kowe iku nak dikomentari wong kafir kowe edan, kowe tukang sihir, kowe ya susah kowe menungso. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Aku tahu betul psikologine wong kafir enggak ada dia orang kafir mendustakan kamu. Tapi dasar uteke wong kafir di ayatillah napa ya? Itu jelas Allah piyambak dawuh fa innahum la yukadzibunaka. Orang kafir itu tidak mendustakan kamu Muhammad. Itu tadi buktinya mereka darani Muhammad iku majnun. Lho nak darani majnun kan dibaro mati ning dalan, dibaro keluyuran ning dalan. Wong darani majnun tapi nak ape merangi menghimpun. Pas. Iku darani hebat apa itu? Nah, iman sing model ini itu banyak yang dipakai ulama. Hingga Muhammad itu diakoni hebat tentu oleh orang Islam dan bahkan oleh musuh. Paham ya? Terus niki kula suwun lewat logika ini imane jenengan tambah. Apalagi memang Allah jelas-jelas memaklumatkan fa innahum la yukadzibunaka, bahwa orang-orang kafir itu sebetulnya tidak mendustakan kamu. Paham ya? Terus itu diantaranya macam-macam ekspresinya sahabat, ekspresi ini tabiin atau era macam-macam lah era. Atau era pulau, ada punya cara sendiri untuk mentasdek kepastian bahwa Nabi as-shadiqul. Paham ya? Terus ada sampai kudu iman ya, sampai ulama kudu iman termasuk cara-cara pandang tentang Rasulullah. Jadi di antara yang dipilih Imam Ghazali dalam kitab Ihya meriwayatkan cara pandang Sayyidina Umar tentang Rasulullah. Pulau Waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tumi'a ba'da mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yabki wa yaqulu. Walhasil ketika Nabi wafat, di antara yang bisa masuk dekat jasad Rasulullah itu Sayyidina Umar. Ketika beliau sudah dekat sekali dengan jasad Sayyidina Umar, wa yaqulu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah.
demi bapak kula, demi ibu kula ya Rasul. Ini yang ngendikane wong Arab khas Arab. Wong Arab nak memulai sesuatu sing dramatis dimulai napa bi antara napa wa lakot karena teman-teman ana apa jidbun apa kayu, batang kayu. Nggih kayu napa jeneng kurma lho kayu. Nggih kayu napa mawon jidbun kayu. Tak tubuh ingkang khutbah panjenengan anasa ing manusa alaihi ing atase jidbun. Falam maka sura mongko semangsane akeh sapa anasu manusa. Takut ta mongko ngalap panjenengan mimbaran ing mimbar ya terus mimbar teng khotib-khotib. Litus ni agum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anak. Fahan mongko nangis apa aljif apa kayu. Tifirofika krana pisah ambek jenengan. Atta jalta tiga damel panjenengan yada kaing tangan panjenengan alaihi ing atas sikin fasakana mongko menang apa gitu. Pak umat tukang mongko umat panjenengan iku kanat ana sapa umat tukang iku aula luwih utama. Bilhani ini kelawan nangisi ilai kamaring panjenengan. Lama farota sumangsane misai panjenengan bumi kanas. Terus iki kula cek cerita lengkap teng kitab Asyifa fi Hukukil Mustafa. Diwalatil dahulu Nabi itu kan bangunan Masjid Nabawi itu kan pokoknya kayu napa kurma gitu Arab. Kayu kurma dipasang di atas. Lah niku Nabi badhe khutbah ge namung ya Nabi berdiri terus nyekel napa soko. Ya pokoknya soko itu kepegang oleh tangan Rasulullah. Ketika Islam tambah maju terus wonten Bani Najjar menawarkan ya Rasulullah saya bikinkan mimbar supaya posisi Anda lebih tinggi. Padahal akhirnya Nabi menerima tawaran itu terus Nabi khutbah di atas napa? Nah, terus ini ditinggalkan. Nah, lalu masjid itu irsadja. Lahu ju'arun ka ju'ari isar di hadis-hadis. Masjid itu kayak ada suara tangisan. Wah itu satu masjid. Makanya hadis ini mutawatir. Satu masjid kaget semua ini apa? Gitu. Terus akhirnya Nabi menjelaskan. Soko kayu iki nangis mergo saiki ra tak cekelak. Mergo saiki aku manggon mimbar. Terus Nabi punya kebijakan soko itu kan ngetok. Kondakok ning gone dudukan mimbar. Ben tetap dipakai Rasul. Terus kata Sayyidina Umar, karena itu mutawatir disaksikan orang banyak. Harusnya kita ini lebih menangis ketimbang kayu. Kayu ditinggal Nabi aja begitu tangisan. Itu ditinggal umat tenang. Ditinggal Nabi menapa? Makanya ada ulama yang lucu. Termasuk banyak istri saya itu sholat 5 waktu itu kunut semua. Tapi aja nurut. Ibu juga tak omong, tapi aku teranut. Banyak. Karena nganggep kapundutnya Nabi itu musibah. Jadi saiki ya musibah terus, Nabi kapundut terus. Jadi ya banyak memang ulama yang kunut 5 waktu banyak. Sama pernah dengar kan? Kiai yang kunut apa? 5 waktu. Karena nganggep musibah. Kapundutnya Nabi musibah, kapundutnya Kiai musibah. Nah, kalau ibu janjian ra kunut. Nah, kapundutnya wong dolim berkah dari aku eling-eling wae dadi kan. Yang mati kan gak wong soleh tok, wong dolim sing mati apa? Ya, lah aku eling matine wong dolim. Kan berkah bagi umat matine wong dolim apa? Nah, tapi itu logika yang dibangun di Dina Umar. Jadi intinya kita kudu isin wong wit sing ra ndek akal ae tangisan pirsi sampai Rasulullah, kita sing duwe akal ketika Nabi apa farq tagum ketika Nabi engkau memisai kita biasa. Pak umat itu kanat aula fi khanil ilaika lamma farq. Biya anta wa ummi ya Rasulullah qad balagha. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dalem kuwi apa anjala ento gawe sapa Allah taala to ataka itu ating jenengan digawe to atau ing padha ning taat ning Allah. Sungguh jenengan luar biasa, bahkan taat ning jenengan itu dianggap taat ning Allah. Faqala azza wa jalla mayyuti rasula faqad ata Allah. Man disabani wong yuti taat sapa man ar-rasula ing rasul. Fakot atau among teman-teman taat sopeman Allah ing Allah. Di wong sing taat ning Rasulullah, iku otomatis taat ning Allah. Dikamane itu sungguh luar biasa. Wong taat ning gone manusa, piye wae Rasulullah itu manusa, tapi taat ning Rasulullah padha mek taat ning gone Allah. Itu luar biasa. Lane kula suwun nggih. Jenengan nak salat iku sing tenan. Senajan to pisan tenanan iki liyane salat rutin lah, pisan tok salat tenanan iku kuat. Dibang pulak balik nganti bar rong tau tenanan Pak. Buatan kita ijazah tenang. Saya itu baca bukunya Abdul Qasim Al-Junaidi, terus baca Abu Yazid Al-Bustami ngendikan ingat. Lau sofat li tahlilatun wahidah ma balaitu ba'daha.
Umpama aku tahu nglafadzno la ilaha illallah pisan tapi bersih. Ya pisan tapi nopo? Bersih. Aku ora urusan bariku ora diamal liyane. Karena enggak mungkin la ilaha illallah sing ditampa apa kemudian sampeyan kalah ambek ciptane sampeyan, kalah ambek liyane kamu. Ning dunya iku nganti ro akhirat ora ana barang sing bakal ngalahno lafaz Allah. Tapi syaratnya bersih. Termasuk syaratnya bersih ya sejarah biasa. Syaratnya ora ono hijab. Lah hijab iku apa? Yo hijab ora ono kowe, yo ora ono ngamal. Ya angel sejarah mahal. Yo ora ono kowe, ora ono napa. Jadi kena muni ngene, Gusti kula ngapatno la ilaha illallah. Kula iku sapa ya? Wong manusa ora wujud, sing wujud namung Allah Subhanahu wa taala. Makane kula niku yo kowe nak ngapatno kudu ngene. Gusti lewat rahmate jenengan lan lewat hadiah jenengan teng kula lan lewat hidayah jenengan teng kula ngapatno la ilaha illallah. Tapi nek nang atimu ben bus warga ya ora sido bersih meneh kok kaya angel. Anggono sing ulama latihane kangil. Mulane kula mantep nate nglapatno la ilaha bersih, mergo nate ra latihan. Mulane kula nak ndonga Gusti tapi kula nate zaman ali itu ora dikarep kok dadi ya muga-muga pating cilik napa. Tuwa kakean karep. Tuwa kakean apa? Mulane nak salat istisqa ngejak cah cilik. Kiai ini rapat di Madinah apa? Di salat paling menyinggung orang banyak itu kan salat istisqa. Karena kaifiahnya ngejak cah cilik mek sapi mek wedhus, Pak. Jadi kiai dhewe ora dipercaya gitu gitu. Sing biasa salat istisqa, Pak. Agak to gitu kan ngejak napa? Cah cilik mek napa? Sapi wedhus. Lu pernah nyata. Niki kita nyata. Soalnya itu juga di satu kampung, Pulau Melek. Pulau anu masuk kiai terkenal Jangan Melek, tapi Jangan Melek yang Islam gitu, balik. Kebetulan sing khotibe kiai terkenal Jangan Melek, tapi terkenal ngalim. Ada sapi digo, wedhus digo, dilalah begini udah. Baru begini udah nih kiai kan ngomong, cuma mau masjid, cuma anak udane ora krana wong, krana wedhus mek sapi. Mergo iku sing karuan ra dosa. Bingung nggak sih ngomong aku ngomong, iya, lu ngomong bener cara aku, ini bener. Ya kan, kalau ulama kan punya perhitungan, ben uang ora wujud, ben ora sombong, sing karena ada dosa kan wedhus, sapi, kucing, pokoknya bangsa itu, tikus sing ora mlebu. Tikus itu kewan pasek, ada 5 kewan pasek, termasuk tikus, ulo itu ora mlebu. Paham ya? Tikus, ulo, didu, gagak, enggak ada apa kan? Galamu lagi pokoknya apa? Apa tak? Sing disebut Nabi loh, di sesek orang-orang sing masuk, ya, kalau tinggi, soalnya bangsa 5 itu tikus, gagak, ulo, akrab loh. Ya, itu bahasa Arabi malah itu Jawa. Buatan macam itu tenang. Bilang misalnya sampean tauhid kok kon iso bersih iki, misalnya sampean ana udan sedurunge istisqa kok pangeran iso melehno. Zaman kowe rong istisqa ya tak kei. Misalnya sampean saiki tuwa duwe hizib terus gak disantet wong. Lu zaman rong duwe hizib yo urip ganti saiki. Berarti zaman rong duwe hizib yo wis salah. Zaman saiki kowe nek ora mangan mati. Tapi zaman kowe dadi janin ora mangan nganggo sisteme pangeran kita ketu. Jadi intinya setiap logika yang dibangun manusia itu pasti dibatalkan demi hukum Tuhan. Mbok khilaf dhewe ora kena. Tapi kira percaya syariat yo keliru. Jadi percaya teman-teman yo keliru. Yo wis ngene iki. Paling bener wiridan ya panawa mau dadi pangeran ora karep. Ini bukti paling nyata kan iki. Misalnya Nabi Adam itu pernah dimaki-maki Nabi Musa di alam bawah. Karena semua nabi itu tidak meninggal. Reputasi pertama Nabi Musa maduin Nabi Adam maki-maki Nabi sinten. Pak, jenengan dipilih pangeran, nanti malaikat kon sujud. Kok salah barang lopo? Gara-gara jenengan kita mlebu swarga kangelan. Umpama jenengan ra salah habitat kita jadi swarga, gak perlu ngamal wis lahir mati ning. Umpama Nabi Adam gak salah sampean lahir kan ning dolanan swarga ra tau nglamar kerja ke top map ra tau utang. Ra tau ngajono kredit, paham ya? Kota rapi, rata pegatan, babon wae bisa dari anu sudah. Lho cara logika umpama Nabi Adam enggak salah uripe sampean iki. Urukan gak elek ini kan dadi buah-buahan. Supaya ada di tua, ada di wanen kan habitatnya.
Habitatnya apa? Jadi Nabi Adam orang paling salah. Kenapa kita harus hidup di dunia? Gara-gara salah ini. Nabi Musa diomong. Jadi Nabi Adam ya Musa kalimah wa kalimah wa. Kowe maca ning Taurat. Nggih. Ning Taurat itu keterangannya piye? Nggih, pokoknya Allah pegawe Adam sok ben critane terus salah. Niku ditulis pangeran sedurunge 2000 tahun sangka jenengan digawe. Lha iki ora catetane. Nek aku ora salah malah pangeran catetan iku salah. Jadi pangeran nurono Taurat iku 2 tahun, 2000 tahun sedurunge Nabi Adam iku di antara skenario niku Adam digawe terus salah. Karena salah akeh wong akeh, terus akeh wong akeh lu akeh wong salah, Allah ngutus. Nah, jadi skenario Nabi yo batal, skenario macam-macam yo batal kabeh. Umpama Nabi Adam muga intinya Nabi Adam bengi wis kodok-kodok. Wis apa? Jadi kowe ora percaya Nabi Adam metu krana salah ya keliru. Piye cara syariat Nabi Adam sinten? Salah. Tapi kowe nyalahno Nabi Adam perkara salah ya keliru. Skenario Tuhan ya memang mana kula nyuwun sing ngaji kula jogeman donga sing macam-macam sing ora ono sunah Nabi. Kok apik lan ora ono sunah Nabi rawan keliru. Ngene kula misale rukin donga Gusti kula pun dadi wong sugih sing rumah saya tim 100. Berarti pangeran kudu mateni wong 100 ben dadi yatim. Engko terus di rumah ruhe. Sawangane apik tapi mateni wong pinten? 100. Nah pangeran kok gak mateni wong 100 di yatimno berarti dongane ruhen gak man. Dongnya ada misalnya ruhen donga Gusti kula pun dadi wong apik hormat wong yatim 100. Kepen mustajab kan pangeran kudu gawe yatim pinten? Kudu mateni bapake pinten? 100. Man jogeman donga sing gak kuwari tetep rawan salah. Saleh donga Gusti kula pun dadi kiai sing satrine kathah piran kudu wong goblok wae. Bariku kowe kiai paham. Terus mulane donga sing kuwari ta dadi gak perlu tanggung jawab. Saleh kula takoki pangeran, "Hak donga apa?" Karena di nafsi ya tanah bela pertiatan. Wis ora perlu ono konsekuensi. Pokoke lapate ngoten warane jenengan kan gak perlu ditakoni. Tapi kalau donga kreasine jenengan pasti nanti ya rawan ditanyakan kan dan ada pasti gak ada alasan. Misalnya kayak jadi KPK, Gusti saya ingin jadi KPK yang bersih, menangkap semua koruptor, 1000 koruptor target saya. Berarti pangeran kudu gawe 1000 koruptor. Karena kalau gak bikin 1000 gak ada yang ditangkap kan? Paham ya? Begitu. Nggak dengar rasa ngono, jadi gak minta dong soleh cara jenengan. Semua rasa. Paham? Jadi semuanya rawan terang, karena rawan salah. Makanya polisi malah rawan salah mana? Gusti kalau pun jadi polisi saya menangkap bajingan saya, berarti pangeran juga bajingan betul. Ketangkap. Saya kira resiko itu. Mengenai ulama sepakat khusus dungo ibu gak usah kreasi. Nah itu sing kuat. Nara sing kuat sing ngawam dhewe wae. Gusti kalau bentuk si akeh ora usah kok memacayati mesti terus kok mateni sinten. Bapak ya wis seperti ya semuanya rasa ngomong ngono ya. Bang, jadi ini cerita guyon tapi tenang. Ada masalah-masalah antara qadha dari pangeran di sisi sebelumnya kejadian alam raya. Nah itu alam raya diatur mbek syarih. Jadi Nabi Adam kok salah nemen piye wae semua kesalahan iki gara-gara Nabi Adam nyoro Nabi Adam tertang. Ana ulama walim gak tahu nerang Nabi Adam. Saake Nabi Adam ora tau mbok Fatihah men bersalah. Mulane akeh kiai melarat dari kualat Nabi Adam. Ke kiai itu wong paling tukang cerita salah Nabi Adam. Lah Nabi Adam sesuai gendong. Wong gak mencerita salah bapak. Orang jadi kiai ora pati seneng cerita Nabi Adam perkara ini critakno salah bapak. Nabi Adam lah bapak. Amen mbok critakno. Napa? Salah. Saya mau bapak kok mencerita apa? Salah ya. Jadi dia biasanya lama Nabi Adam kon tobat wami ku rodo angel rezekine kok kualat temen cerita pinten. Salah ya sinten? Nabi Adam. Karena terpaksa iya barengi dia cerita wau. Ternyata kesalahan Nabi Adam ditulis teng kitab-kitab suci 2000 tahun sedurunge Nabi Adam di. Nah, ngono Nabi Adam salah ya sesuai skenario. Wah, ya salah sesuai rencana. Salah iki trono ae jadi kon merano salah. Nah, kon merano apa?
Ora salah tapi kan merana napa. Tapi kowe kudu percaya syariat, kowe saleh Nabi Adam ku gak nurut. Tapi orang nurut sing kowe kudu percaya muhakke karena iku didesain pengira. Terus putih ya subhanallah, bagi kita rara menina subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. Terus sambil jero-jero. Malaikat Sayyidah Aisyah nate perang mbek Sidina Ali. Bareng perang Sayyidah Aisyah kalah. Mbek Sidina Ali kon nuntun tiyang, cara mriki kan nuntun rohen sehin, umil mukminin tuntun. Sidina Ali cuma umil mukminin tuntun. Dituntun. Ya kok iya. Padahal Sayyidah Aisyah tak urip-uripe ora tau nyebut Ali, saking mangkele. Nak muni rajul, muni napa? Rajul. Tapi gara-gara kepeksa nang takok nyebut Ali deh. Kan ceritanya ngeten ya, terus ketika hadisul ifki niku Sayyidina Ali gak nuduh Aisyah. Cuma ngendikan ngene ya Rasulullah, ora tak mbok pikir Aisyah mbok bener bu. Ora wedok liyane kata, kok Aisyah terus gelo ora berber. Wong kok darah. Jadi orang nuduh tapi nyarano Nabi, ora tak pikir sik salah sik bener kan terus mau. Repot to. Omongan kok ngono. Aisyah gila deh, Bu. Mulane dhewe nang critakno pas Kanjeng Nabi gerah iku. Yuhada bena Fadl Warajulin. Nabi pas gerah dipangku sing sitok digawa Fadl bin Abbas Warajulin. Maksudnya Ali wae Aisyah. Wis pasti nek al-Hasis nang Aisyah muni rajul dinten. Kanjeng Nabi gerah sing nilai Fadl wal Abbas Warajul. Maksudnya yo Ali. Wis pasti gara-gara dikomentari wanita siwaha kasih. Wedok liyane napa? Ada di wong gelo ya oleh. Saya kira agar wani nabi gini apa? Orang pulau ngomong dan mungkin alim bang lo ya gelo nganti mati. Karena itu merusak kebenaran, merusak apa? Orangnya bareng dituntun mbek saya rajul mau jadi gangan Ali. Kan takok ya, takoi umil mukminin. Ayyur ashabi Rasulillah afdal, yang paling utama nusin. Ya umal mukminin. Man afdalun nas. Bagian riwayat yang paling afdal nusin. Ibu ibarat itu jawab muni Ali. Kan kita dijawab rajul. Dijawab Ali. Niki mirip ceritanya Nabi Musa bin Abi Adam. 5 dah harap dia umal mukminin. Kok jenengan perang? Sayyidah Aisyah mungkin terus. Kok jenengan perang? Wong paling afdal cara jenengan perang. Ya, 5 dah walad jaga. Tapi dilero bohong lah kok kowe ra karep. Kowe ra karep. Dilero bohong lah. Wah niku kodok kodar. Tadi niku apa? Modho iki ya kodok kodar. Masa mau karep perang tapi. Jadi wong dadi kodok kodar oleh tinggu alasan nak wis mentok. Mergo salah nak mbok imani nemen-nemen. Sing nyebabno keele. Ane ukursane Nabi kaya ana kejahatan ning dunya macam-macam iku mergo wong medhun ning bumi. Medhun ning bumi mergo salahe. Ane saiki dikumake kita Nabi Adam ora tau mbok pate dai kok mbok critakno napa. Nek kula putus sejati bela Nabi sinten Adam. Nah tak bela kan lewat kodok kodar kan kula bela sinten. Nah ini kula ora disayang perkara ne bela sinten. Mulai saat ini nak cerita Nabi Adam salah itu plus tak kodok kodari ben nggo kafarah nggih napa? Nggih napa? Kafarah. Cukuman mau cerita Nabi Adam masih ini manis kuat gara-gara digodho bojone ra kuat. Wong lanang pengawetan wong wedok, tapi ora ditutup mek wau sing kodok kodar wae. Iku bahaya kualat no. Rasane kiai kualat nang rasane sinten? Nabi Adam iki bapak. Kula nate Gus kula urip kula gak akeh. Begaran ngrasani bapak, pun nate lha Nabi Adam apa-apa. Nabi Adam menapa? Paham itu iman ke kodok-kodok penting ya, tapi gini wae ojo sampai meruntuhkan syariat. Ampun sampai meruntuhkan apa? Mun kula terusaken. Lakot balago. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan indahu mbe apa an akbaru. Yen to ngabari sapa wae kaing panjenengan bil abdi lan nyepuro angkat saking panjenengan. Qabla yukfira ka sedherenge nyritakno sapa wae kaing panjenengan dizambi lan dosa. Iki peringatan nggih kangge kanca-kanca hafiz sing siang-siang sinau tafsir termasuk metode yang bagus. Jadi ngendikane Sayyidina Umar, sungguh jenengan itu orang yang terhormat ning kersane Allah. Wong pangeran wae nyalahno iku ora nyalahno sik, dikawiti mbek mate sak sepuro. Sajane kowe salah, tapi disebutno kowe sak sepuro sik, lha ora enak. Jadi sedurunge diceritakno salahe, diumumno nek wis di sepuro oleh mahum iki hebat Sayyidina Umar. Jadi memahami ayat apa wahu angka lima adinta
Jadi sungguh jenengan wong sing terhormat tenan cara Allah. Wong Allah ape nyalahno tapi nyeritakno di sepuro. Jadi cara Kanjeng Nabi ape disalahno pangeran diceluk. Ya Muhammad rene. Kowe tak sepuro ya. Sajane ora ngono, tapi diumumno sik kowe wis tak saking terhormati Nabi. Jadi di sepuro sik sedurunge disalah. Itu hebat sih tidak kula nu kagum tenan. Maksudnya kata-kata afallahu angka yang didahulukan itu punya natijah, punya kesimpulan bahwa Rasulullah itu orang yang luar apa? Ya, sampai diumumno di sepuro sik sedurunge diceritakno napa salah. Ya tentu salah Nabi, salah ijtihad itu. Ingat tentu salah ijtihad. Di antara saya ngaji di sini itu mau menjelaskan masalah ijtihad. Ini penting sekali rumah. Ijtihadnya para nabi itu bisa salah, tapi salah dari ihtimal salah meninggalkan afdal. Rumah nabi salah meninggalkan nopo afdal disebut mimbabi hasanatil abrar sayyiatul. Jadi salah cara standar ideal, bukan salah yang jatuh ke maksiat. Kalau kalian balik, jadi salah nabi itu salah tidak ideal, bukan salah yang jatuh ke haram atau maksiat. Misalnya begini, ini rumah tenang, sama dengan jadi munafik, mulai ya mesti jadi munafik. Misalnya gini ini yang kasus nyata, ada si A ini munafik, yang masyhur Abdul bin Ubay bin Salul sekarang, kita sebut si A. Ya Rasulullah, apa engkau besok mau perang? Kata Nabi ya besok aku perang. Walah Kanjeng Nabi bojo kula meteng tuwa, anak kula hali. Ngoten keluarga kula ngene bedo sakit. Jadi kula nyuwun sewu sesuk mboten nderek perang. Karena alasan ini rasional secara fikih Nabi membenarkan. Bojo lara ape nglahirno, keluarga lagi bokek. Ya sudah, secara fikih Nabi harus membenarkan. Harus apa? Membenarkan. Ya sudah begitu kejadiannya banyak orang-orang munafik menyebutkan alasan saholatna ambaluna wa ahluna fastaghfir. Geleng-geleng kanca-kanca mriki ben ra dadi munafik kula lah ya ngerti. Ayat ini mulai kula kecil paham, mulai umur 17 tahun kula paham dan itu saya pegang sampai sekarang. Meskipun cara fikih benar, itu cara fikih apa? Benar. Pokoknya orang santri loro, kiai loro, uzur. Bahkan oleh ra Jumatan ana wong loro uzur disebut apa? Tapi Allah tidak nerima. Itu salah, Mas. Kamu memberi izin itu salah. Karena Allah punya kaidah dan kaidahnya Allah tentu lebih benar. Wong pengiran. Terus ketika ada pikiran kayak kaidah. Ngene lho Mas yang bener. La yasta'dinu kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Wallahu alimum bil muttaqin. Ora mungkin Mas, wong sing mentale duwe iman demi Allah demi Rasul izin ora perang ora mungkin. Yo izin mesti sae munafik. Dadi nek wong iman tenan cek bojone lara, cek bojone ape mati, ya anake lara nak pangeran ngutus langsung berangkat. Mergo bojo wae pangeran, anak ya wae pangeran. Jadi gak mungkin bandingno perintah pangeran di keadaan keluar